Maulid itu sunnah atau bid'ah? Ini tajuk amat sangat penting. Apalagi kita sebagai muslim yang tidak begitu ramai di Sibu. Maulid, Isra Mi'raj, Nuzul Quran, 1 Muharram itu merupakan tempat kita menyambung silaturahim, berjumpa di masjid, bertukar kabar. Maka kalau perbuatan ini dikatakan bid'ah, bid'ah maknanya dhalalah, sesat. Kalau kita dah katakan sesat, maknanya dia masuk neraka. Sudahlah, kita tak banyak, kita yang sikit ni pula berkelahi disebabkan masalah-masalah khilafiyah. Inilah perlu. Maka saya memang malam ni minta disediakan skrin supaya semua jamaah boleh nampak. Yang tak nampak, nampak-nampakkanlah. Nanti boleh minta kepada EJK, ini boleh di-share, dibagikan dalam bentuk PDF, insya-Allah. Baik. Terus isu yang pertama, tidak boleh buat maulid kerana tidak pernah dibuat Nabi. Kaedah orang yang melarang ini singkat pendek saja dengan 5 jari. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Orang mengaji bertahun-tahun, di pondok 7 tahun, BA 4 tahun, Master 2 tahun, PhD 3 tahun, Profesor bertahun-tahun, sampai hilang rambut kepala. Dia mengaji cuma 5 jari saja. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Maulid Nabi, bid'ah. Isra Mi'raj, bid'ah. Tahlil, bid'ah. Talqin, bid'ah. Menulis Allah Muhammad di dinding masjid, bid'ah. Ini merosakkan persatuan umat Islam. Maka saya perlu mengkaji ini serius. Jamaah siap atau tak siap? Udah makan? Memang kalau belum makan agak susah faham. Nah, nanti selepas saya balik ke rumah, esok ulang balik sekali lagi. Nah, ini saya jelaskan untuk yang pertama kali. Baik. Apakah semua perbuatan yang tidak dibuat Nabi adalah bid'ah? Tak usah jawab. Setiap saya bertanya, itu nanti saya jawab sendiri. Apakah kalau perbuatan itu tidak dibuat Nabi, apakah automatically dia bid'ah? Inilah akan kita tengok dalam dalil-dalil berikut ini. Next. Beberapa perbuatan yang tak pernah dibuat Nabi. 1. Nabi memanggil Bilal. Bilal, kesini kejap. Ada apa ya Rasulullah? Saya mendengar suara selipar engkau di surga. Kresek, kresek, kresek. Tak tahulah suara selipar di Sibu ni macam mana. Di kampung saya begitu bunyinya. Saya mendengar suara selipar kamu di surga. Apa amal kamu wahai Bilal? Kata Bilal, saya melaksanakan solat sunat selepas berwuduk. Tiap kali dia lepas wuduk, dia solat sunat 2 rakaat. Ini tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah diperintahkan Nabi. Tunjukkan saya mana hadisnya Nabi melaksanakan solat sunat selepas wuduk. Tak ada. Bilal membuat. Kalau pakai kaedah tadi, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, pasti Nabi panggil Bilal. Bilal, aku dengar suara selipar engkau di neraka jahanam. Kenapa kau pandai-pandai membuat-buat sembahyang sunat selepas wuduk? Nabi pasti tahu, malaikat Jibril bagi tahu. Tapi Nabi mengatakan, aku dengar suara selipar engkau di surga. Apa maknanya?
Nabi memuji. Ini perbuatan tidak pernah dibuat Nabi. Sekarang saya tanya, apakah kalau perbuatan itu tidak dibuat Nabi, dibuat sahabat Nabi, lalu perbuatan itu bid'ah? Kan betul saya cakap tadi, kalau kita belum makan memang susah berpikir. Kalau Tuhan berkawan-kawan, janganlah pula bersifat kikir. Kalau kita belum makan, memang susah kita nak berpikir. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini namanya hadis takriri. Nabi memperakui perbuatan sahabat Nabi, namanya takriri. Betul. Ini namanya hadis takriri, memang betul. Tapi sebelum Nabi bertanya kepada Bilal, sebelum Nabi memperakui dia sebagai sunnah takriri, apa namanya? Nabi belum tetapkan hukumnya, dan Bilal melakukannya terus. Setiap lepas wuduk dia salat sunat, setiap lepas wuduk dia sembahyang sunat. Maka Imam Syafi'i yang sangat cerdas, inilah namanya bid'ah hasanah, dibuat baik, tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, next. Ada salat sunat sebelum dipancung. Siapa yang nak dipancung? Potong kepala. Saya dapat cerita dari datuk-datuk bahawa ada pahlawan mujahid fisabilillah dari Sibu yang membunuh penjajah kafir umur 17 tahun. Siapa namanya? Lalu kemudian dia dihukum gantung. Maka sesiapa pun yang berjuang kerana Allah, sebelum digantung, sebelum dipancung, sebelum didudukkan di kerusi elektrik, sembahyang sunat 2 rakaat. Sembahyang sunat apa namanya? Usolli sunnatal pancung. Nabi tak pernah ajarkan. Siapa yang membuat ini? Yang membuat ini namanya sahabat Nabi Khubaib. Khubaib sebelum dipancung kepalanya oleh musuh, dia sembahyang sunat 2 rakaat. Ini menunjukkan tidak semua perbuatan yang tidak dibuat Nabi, yang tidak diajarkan Nabi, yang tidak disuruh Nabi, tidak dilakukan Nabi, bukan bererti dia bid'ah. Dari 2 contoh ini jelas. Boleh faham? Kalau faham kita teruskan. Kalau tak faham saya ulang 2 kali. Saya kalau mengajar di kelas macam tu, saya faham tak faham, saya ulang 2 kali. Faham tak faham, saya ulang 3 kali. 3 kali tak faham, saya tanya, awak keluar atau saya keluar? Sebab kalau kita teruskan juga 2 gendangnya. Kalau tak pelajar tu gila, saya gila. Di kelas lah, kalau di masjid kita teruskan saja. Boleh diulang-ulang esok. Ini malam ni dimasukkan, di-upload di channel. Boleh tonton esok di channel Ustadz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wasta'inu bis sabri was salah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Imam ini setiap selesai Al-Fatihah dia baca Qul huwallah. Selepas baca Qul huwallah baru dia baca ayat lain. Rakaat kedua, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baru dia baca ayat lain. Hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin.
Kenapa baca ayat tadi Ustaz Somad tengok ke atas? Ayat itu yang saya baca tadi. Ini tak pernah dibuat Nabi. Nabi tidak pernah kalau jadi imam selepas Al-Fatihah baca Qul Huwallah dulu, baca ayat lain. Tak ada. Ini yang membuat imam yang dikirim Nabi waktu perang. Lalu kemudian Nabi memuji dia. Coba tanya imam tu kenapa dia baca Qul Huwallah terus? Imam, ya. Kenapa awak kalau jadi imam baca Qul Huwallah dulu, baca ayat lain? Rakaat kedua baca Qul Huwallah dulu, baca ayat lain? Inni uhibbuha, saya cinta pada Qul Huwallah. Apa kata Nabi? Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Cintamu kepada Qul Huwallah membuat engkau masuk surga. Jadi kalau ada tuan-tuan yang suka imam ayatnya Qul Huwallah, inilah dalil yang ditunggu selama ini. Next. Yang imam yang satu ni lain pula. Selepas baca ayat wa aqimus salata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in, baru dia baca Qul Huwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rakaat kedua begitu juga. Wa an aqimus salata wattaquhu wa huwal ladzi ilaihi tuhsyarun. Baru baca Qul Huwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nabi tak pernah buat, Nabi tak pernah suruh, Nabi tak pernah ajarkan. Report, ya Rasulullah, ini ada imam lain. Macam mana dia? Selepas baca ayat dia baca Qul Huwallah. Rakaat kedua dia baca ayat, dia baca Qul Huwallah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Panggil dia. Kenapa awak setiap baca ayat baca Qul Huwallah? Kenapa awak setiap baca ayat baca Qul Huwallah? Inni uhibbuha, saya cinta kepada surat Qul Huwallah Al-Ikhlas. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Akhbiruhu annallaha yuhibbuhu, bagi tahu ke dia Allah mencintai dia karena dia mencintai Qul Huwallah. Kenapa awak baca Qul Huwallah terus? Karena saya setiap baca Qul Huwallah ingat Allahus Samad. Inilah dia. Jangan ingat Abdul Somad, ingat Allahus Samad. Terus, ini panjang ini. Saya dah hitung kira-kira 5 minit sebelum azan subuh lah selesai. Siap? Saya tak siap. Saya nak balik esok pagi. Ini tazkirah saya dari mula Sabah, dari mula Keningau, masuk ke Lawas sampai ke Nilas. Ini tazkirah saya yang terakhir sekali. Bukan berarti selepas ini saya mati. Kalaupun mati kita terima, mudah-mudahan husnul khatimah. Amin. Nampaknya setuju. Mati mana boleh kita tawar, mana boleh kita tahu. Ini tazkirah last sekali selama dakwah Sabah Sarawak. Esok akan pulang ke KL, terus ke Pekanbaru Riau, tapi kita tidak pernah berpisah kerana kita selalu bersama dalam doa insyaallah. Okay, next. Oh, tunggu. Ada seorang lelaki, dia sembahyang dari Isya sampai subuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Baca Fatihah. Wal maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad. Dari Isya sampai subuh ayatnya Qul Huwallah terus. Nama lelaki ini
Qatadah bin Nu'man report ke Nabi, ya Rasulullah, ya, ada seseorang membuat amalan yang tak pernah kau ajarkan, yang tak pernah kau baca, yang tak pernah kau suruh, yang tak pernah kau amalkan. Siapa dia? Qatadah bin Nu'man. Apa amal dia? Dia membaca Qul Huwallah dari awal malam hingga akhir malam. Apa kata Nabi? Apakah Nabi marah kepada dia? Apakah kata Nabi? Bagi tahu kepada Qatadah bin Nu'man, dia pelaku bid'ah, dalalah, masuk neraka jahanam. Apa kata Nabi? Innaha la ta'dilu thulutsal Qur'an. Satu Qul Huwallah sama dengan sepertiga Al-Quran. Sepertiga. Baca 3 kali Qul Huwallah sama dengan sekhatam. Itulah kenapa kalau kita tahlil baca Qul Huwallah berapa kali? 3 kali. Nanti anak kita tanya, ayah, ya, kenapa tadi kita tahlil baca Yasin malam, baca Qul Huwallah 3 kali? Dari dulu memang dah 3 kali. Jangan banyak tanya. Yang banyak tanya itu Yahudi, Israel. Ini jawabnya kenapa baca Qul Huwallah 3 kali. Hadisnya hadis sahih, ada dalam Musnad Ahmad bin Hanbal. Nama lelaki itu Qatadah bin Nu'man. Dia baca Qul Huwallah, Qul Huwallah, Qul Huwallah. Jadi adik-adik saya belia-belia, nanti bila kalian nikah, istri kalian jagakan kalian tahajud malam, jangan takut, majulah jadi imam. Ayat berapa rakaat pun Qul Huwallah terus. Bila dia tanya, kenapa abang baca Qul Huwallah terus? Saya sebenarnya hafaz ayat lain, tapi ini lebih afdal. Terus Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu doa tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibaca Nabi. Siapa yang membaca doa itu? Sahabat di belakang. Allahu Akbar, dia baca di belakang. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Selesai salat Nabi tanya, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullah. Siapa baca Allahu Akbar kabira tadi? Dia jawab, ana ya Rasulullah, saya yang baca Allahu Akbar kabira tadi. Apa kata Nabi? Futihat laha abwabus sama, dibukakan pintu-pintu langit. Kerana doa yang engkau baca, terbuka pintu-pintu langit semuanya. Kalau memang bid'ah, pasti Nabi bertanya, siapa baca Allahu Akbar kabira tadi? Saya ya Rasulullah, kerana doa yang kau baca terbuka pintu-pintu neraka jahanam. Iya, tapi ini kan Nabi memuji, namanya hadis takriri. Betul, ini hadis takriri. Tapi selepas Nabi tahu, sebelum Nabi tahu, dia dah amalkan lama. Apa namanya? Imam Syafi'i lah yang menyelamatkan orang yang mengamalkan yang tidak disuruh Nabi. Itulah yang disebut dengan bid'ah hasanah. Next. Sami Allahu liman hamidah. Baca hamidah pendek. Ini mana ada pernah saya dengar dari menara masjid suara Sami Allahu liman hamidah. Rupa nama bini dia Hamidah. Mohon maaf Puan Hamidah kalau kebetulan ada. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Orang sibuk bacaannya macam itu. Dah lama tak sembahyang ni. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tapi orang ini bacaannya lain. Apa kata dia baca? Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Selesai sembahyang Nabi tanya, siapa yang membaca doa yang tak pernah aku ajarkan tadi? Aku dengar. Siapa yang tadi baca doa itu? Ana, saya yang baca itu ya Rasulullah. Apa kata Nabi SAW? Ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan. Aku tengok 39 malaikat turun dari langit, berlomba-lomba ingin mencatat doa yang engkau baca. Tak pernah diajarkan Nabi.
tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi. Nabi tak pernah baca sekalipun. Next. Itu tadi waktu Nabi masih hidup. Kalau ada orang yang berhujah, itu yang disampaikan Abdul Samad di Masjid An-Nur Sibu, itu waktu Nabi masih hidup. Oke, ini sekarang Nabi selepas meninggal dunia. Nabi meninggal, sahabatnya membuat amalan yang Nabi tak pernah suruh. Apa dia? Abu Hurairah bertasbih setiap malam 12.000 kali tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Jangan kerana ingin cepat bunyinya tak jelas. Subhanallah, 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 subhanallah 12.000 kali. Sekarang kita pakai kaedah 5 jari. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, dolalah, neraka. Pertanyaannya, pernahkah Nabi mengajarkan, hai sahabat, sebelum tidur malam bacalah tasbih 12.000 kali? Pernah? Mana pernah? Jadi kalau begitu masuk neraka lah Abu Hurairah. Apa nama perbuatan ini? Nama perbuatan ini bid'ah hasanah. Tidak disuruh Nabi, tidak dibuat Nabi, tidak dilakukan Nabi, tapi perbuatan ini baik dan tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi. Salatullah, salamullah, bid'ah. Sallallahu ala Muhammad, bid'ah. Maulaya salli wa sallim, bid'ah. I want to break free. Ini boleh, ini tak apa. Apa ni? Baik, tak bercanggah dengan Quran dan Sunnah, disuruh bersolawat, memuliakan Nabi. Next. Abu Hurairah 2 kali menjerit dalam sehari. Apa bunyi jerit dia? Zahabal lailu, malam sudah hilang. Waja'an nahar, datang siang. Wa urida alu fir'aun 'alan nar. Fir'aun dan keluarganya dicampakkan ke dalam api neraka. Tak pernah diajarkan Nabi. Dia berteriak setiap pagi, setiap petang. Ja'al lailu, dhahabal lailu wa ja'an nahar wa urida alu fir'aun 'alan nar. Tak pernah diajarkan Nabi. Next. Abu Hurairah bertasbih 1.000 sampai 2.000 kali tasbih. 1.000 sampai 2.000 kali tasbih sebelum tidur. Jadi kita seeloknya sebelum tidur tu malam pegang tasbih, supaya kalau kita mati malam, bini kita ditanya orang, suami engkau waktu malam tu apalah yang dia pegang? Remote control. Waktu malam suami engkau meninggal tu dia last sekali pegang apa? Handphone. Apa status dia yang terakhir? Aku nak mati. Betul-betul mati. Kalau boleh biarlah kita last sekali sebelum mati, yang kita pegang adalah tas. Saya malulah, saya ni muda belia, saya malu guna tasbih yang panjang-panjang. Tasbih yang macam cincin guna letak sini. Tapi jangan kena nak cepat. Saya tengok banyak orang yang letak tasbih ni cepat betul. Jangan pula terlampau pelan. Subhanallah walhamdulillah 3 tahun baru selesai. Jangan terlampau pelan, jangan terlampau cepat. Wabtaghi baina dzalika sabila. Carilah jalan tengah. Subhanallah, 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 subhanallah. Next. Abdullah bin Abbas mengambil air. Lalu air ini dibacakan ayat Al-Quran. Air yang dibacakan Al-Quran dibagi minum kepada orang yang sakit.
disapukan ke muka, disapukan ke kepala. Ayat apa yang dibacakan? Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, pangkal Al-Baqarah, ayat kursi, ujung Al-Baqarah, dibacakan ke air, dihembuskan. Tuh, yusalu, dimandikan. Wa yusqa, dibagikan minum. Ustaz Abdul Somad, tolonglah bacakan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bid'ah tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi. Saya kalau ada orang yang saya baca gini, lepas itu datang bid'ah, saya tak marah, saya diam, saya lemparkan ni ke muka dia. Kita dah letih bagi tahu, dah habis suara kita bagi tahu, tetap juga dia bid'ah, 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 macam tak ada kerja lain. Terus Abdullah bin Zubair, macam mana pula Abdullah bin Zubair? Satu malam dia sembahyang tegaknya lama, sebab baca ayatnya panjang, rukuknya kejap, sujudnya kejap, tapi tegaknya lama. Satu malam tegaknya kejap, rukuknya lama. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Satu malam tegaknya kejap, rukuknya kejap, sujudnya lama. Laki awak macam mana? Laki saya ustaz, tegaknya kejap, rukuknya kejap, sujudnya kejap, minum kopinya lama. Itu yang bid'ah tu. Mana pernah dibuat Nabi? Dia membagi sembahyang 3 malam. Satu malam tegaknya lama, satu malam rukuknya lama, satu malam sujudnya lama. Apa nama perbuatan ini? Bid'ah. Kalau perbuatan ini bid'ah, berarti engkau sudah mengatakan sahabat Nabi sesat dan masuk neraka jahanam. Jangan mudah saja menuduh orang bid'ah, bid'ah, bid'ah. Next. Ini kenapa tausiah Ustaz Somad ni tak habis-habis? Memang kita ni mengaji malam ini. Maka saya dibagi tajuk Maulid antara sunnah dan bid'ah. Kata saya, siapkan proyektor, insyaAllah. Siapkan nanti monitor yang besar, kata saya. Siap. Saya tengok kecil je. Ada di luar yang besar untuk jamaah kita. Saya manakala keluar dari hotel tadi, saya tengok hujan. Ya Allah, sedih saya. Ni nampaknya jamaah banyak tak boleh datang, tapi rupanya penuh. Mudah-mudahan semua yang di luar walaupun tak nampak, tetap mereka boleh jadi yang di luar tu lebih dulu masuk surga daripada kita semua. Apa diaminkan pula? Nanti dia lebih dulu dari kita. Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab, dia punya bacaan tasyahud khas yang tak pernah diajarkan Nabi. Apa bunyi tasyahud dia? At-tahiyyatu lillah, as-salawatu at-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ini tidak ada diajarkan Nabi SAW. Ada tambahan-tambahan. Kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, engkau sudah memasukkan, dah berapa sahabat Nabi yang kau masukkan ke dalam neraka? Berani memasukkan sahabat Nabi dalam neraka. Ini orang-orang yang suka menuduh bid'ah-bid'ah ini, kalau ditanya, Abdullah bin Umar masuk neraka, Abdullah bin Abbas masuk neraka, Bilal bin Rabah masuk neraka karena solat sunat tasbih, sahabat masuk neraka. Lalu surga itu siapa isinya? Surga itu isinya cuma 3. Saya, bini saya, mertua saya. Surga seluas-luas itu isinya cuma 3 orang. Ya haula wala quwata illa. Terus
Abdullah bin Mas'ud punya bacaan tasyahud khas. Apa bunyinya? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna mir rabbina. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Tapi dia buat Assalamu alayna mir rabbina. Amin ahla itu berarti Abdullah bin Zubair masuk neraka. Na'udzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah. Terus Abu Darda bertasbih satu hari 100.000 kali. 100.000 kali sehari. Tak pernah disuruh Nabi. Tunjukkan saya mana hadisnya Nabi mengatakan, hai sahabat, hai jamaah, bertasbihlah kamu 100.000 kali. Tak ada. Kenapa dia buat? Karena perbuatan itu baik dan tidak bertentangan, tidak bercanggah, tidak ikhtilaf dengan Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Next, Imam Zainal Abidin. Nabi punya anak namanya Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatuna Fatimah punya anak namanya Sayyidina Husain. Sayyidina Husain punya anak lelaki namanya Sayyidina Ali. Ali anak Husain, anak Fatimah, anak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ibadahnya banyak, dia digelar dengan Zainal Abidin. Maka dipanggillah dia dengan Ali Zainal. Makanya Habib-habib banyak pakai nama nih. Habib Ali Zainal Abidin Al-Jifri yang di Kahera. Yang di Malaysia Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid yang di Kuala Lumpur. Anak saya Ustaz Somad namanya Ali Zainal Abidin. Bagus, best. Mana dia? Belum lahir lagi. Elok, niat nanti kalau saya ada anak lelaki Ustaz Abdul Somad, saya bagi nama dia Ali Zainal Abidin. Masya Allah, tabarakallah. Sudah berapa lama nikah? Belum jumpa ibunya lagi Ustaz. Panjang ceritanya lagi. Macam mana Ali? Sayyidina Ali Zainal Abidin, macam mana dia? Dia sembayang setiap hari alfa rakaah, 1000 rakaat. Alfa rakaah. Pernah rupanya Nabi mengajarkan solatlah kamu 1000 rakaat. Mana ada? Pernah Nabi solat 1000 rakaat? Tak ada. Kalau pakai yang tadi, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, masuk neraka lah. Cicit Nabi. Ini cicit Nabi, bukan cucu Nabi. Di kampung saya anak, cucu, cicit. Kalau di Sibu sama. Macam mana boleh sama? Jauhnya Sumatera sampai kemari. Saya sangka sampai kemari jadi cucut. Cucut itu namanya ikan. Terus Imam Ali bin Abdullah bin Abbas. Abbas punya anak namanya Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas punya anak namanya Ali. Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Macam mana dia amalannya? 1000 kali sujud dalam sehari. Tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Terus Imam Amir bin Abd al-Qais salat dari terbit matahari sampai asar. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diajarkan Nabi. Dia ulama, orang soleh, apa namanya, berani membid'ahkan mereka. Mereka adalah kalangan salaf, mereka adalah ulama ahli sunnah wal jamaah. Next, Imam Baqi bin Makhlad hatam Quran tiap malam, salat siang 100 rakaat, puasa tiap hari. Malam hatam Quran, siang 100 rakaat, puasa tiap hari. Tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Berani membid'ahkan mereka. Mereka kalangan salaf. Apa makna salaf? Yang hidup 3 abad pertama, itu namanya salaf. Abad 1, abad 2, abad 3, itu salaf. Jadi kalau ada orang mengatakan
Awak belajar dengan siapa? Saya belajar dengan Ustaz Abdul Somad. Jangan belajar dengan Ustaz Abdul Somad. Belajarlah dengan guru kami. Guru kami adalah ulama salaf. Berarti umur guru dia 1100 tahun. Sekarang tahun 1446. Sedangkan semua ulama yang pernah jadi imam di Masjid Al-Qadim sudah meninggal semua. Masjid Al-Qadim 1861. Sekarang 1861 Masehi. Sekarang sudah 2024. Meninggal semua. Ini kata dia ulama salaf masih ada. Next. Imam Ahmad bin Hambal. Imam mazhab 4. Yang paling tua Imam Hanafi. Nomor 2 Imam Maliki. Nomor 3 Imam Syafi'i. Nomor 4 Imam Hambali. Ini dia Imam Hambali. Imam Hambali sembahyangnya 300 rakaat. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Jadi kalau awak mengatakan kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, berarti engkau sudah memasukkan imam mazhab 4 ke dalam neraka jahanam. Dari yang saya jelaskan ini paham tak paham? Jelas apa tak jelas? Alhamdulillah. Terus Imam Ahmad bin Hambal mendoakan Imam Syafi'i dalam solatnya. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahumma firli wa li walidayya wa li Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Nanti misalkan malam tahajud, tuan, adik-adik saya sembahyang tahajud, sujud terakhir dia baca doa, Rabbi firli wali walidayya wali Ustaz Abdul Somad. Boleh apa tak boleh? Ragu, berarti tak paham. Imam Hambali mendoakan Imam Syafi'i dalam solatnya 40 tahun. Bolehkah kita doakan dalam solat? Boleh, tapi doanya jangan bahasa Melayu. Ya Allah, aku jatuh cinta padanya. Batal. Tak boleh. Tapi kalau doa bahasa Arab, maka boleh. Ini yang dilakukan Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hambal mendoakan Imam Syafi'i. Terus minum air Al-Quran, dibacakan Al-Quran, dituliskan di mangkuk. Ini mangkuk diambil dawat, tapi dawat itu cek dulu ke doktor, takutnya ditulis diminum rupanya mati. Dibawa ke hospital, kata doktor dawat ini beracun. Cek dulu dawatnya, tulis di mangkuk tu Allahu la ilaha illahul qayyum, lalu dituangkan air, diminum. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tapi amalan salaf. Next. Imam Ibnu Taimiyah punya satu amalan zikir yang tak pernah dibuat Nabi, yang tak pernah diajarkan Nabi, yang tak ada dalam hadis Nabi, yang tak pernah disuruh Nabi. Apa zikirnya? Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, birahmatika astaghits. Siapa yang mengamalkan ini, hatinya akan hidup dan tidak akan mati untuk selamanya. Kata siapa? Kata Imam Ibnu Taimiyah. Dalam hadis ada, tapi tak macam ini dan tak ada khasais macam ini. Ini Ibnu Taimiyah mengatakan. Jadi siapa yang pakai kaedah 5 jari tadi, kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, dolalah, masuk neraka, sesat, berarti Ibnu Taimiyah masuk neraka. Terus Ibnu Taimiyah baca Al-Fatihah. Imam Ibnu Taimiyah sembahyang subuh, selesai sembahyang subuh dia menghadap ke jamaah, matanya menengok ke langit, baca Al-Fatihah sampai terbit matahari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim sampai terbit matahari.
Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diperintahkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Jadi kalau pakai kaedah tadi, kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, dalalah, masuk neraka. Berarti Ibnu Taimiyah udah 2 kali masuk neraka. Masuk neraka pertama kali kerana mengamalkan zikir yang dibuat-buat. Masuk neraka kedua kali kerana membaca Al-Fatihah selepas solat subuh sampai terbit matahari.